Muy buenas a todos, aspirantes a hackers, ¿cómo estamos? Hoy vamos a resolver finalmente el último paso del tutorial básico de Cheat Engine, donde deberemos entender el concepto de estructuras y cómo se relacionan estas estructuras con los offsets y los punteros. Primero de todo, antes de explicar qué es una estructura, vamos a abrir el tutorial y voy a explicar en qué consiste el reto de hoy. Introducimos el código, que es este de aquí, y nos llevará directamente al último paso, el paso 9. Bien, aquí tenemos dos equipos diferentes. Un equipo formado por el jugador 1 Dave y por el jugador 2 Eric, y el otro equipo formado por Hal y Kit. Vemos que el equipo 1 tiene mucha menos vida que el equipo 2, y que si los jugadores del equipo son atacados, vemos que su vida baja mucho más rápido que la vida del otro equipo. Si le damos a Restart Game and Autoplay, se jugará de forma automática, y como es obvio, siempre ganará el equipo 2, porque tienen mucha más vida y porque su vida baja mucho más lento que la del equipo 1. Lo que hay que conseguir en este paso del tutorial es que cuando le demos al botón de Autoplay, gane el equipo 1 en lugar del equipo 2. Para lograr esto tendremos que comprender los siguientes conceptos: el concepto de estructura y cómo se relacionan con los punteros y los offsets, y por otro lado el concepto de código compartido. Bien, empecemos explicando lo que es el código compartido. Esto solamente significa que cuando le demos a cualquiera de los botones de attack, la instrucción que en última instancia modifica el valor de la vida en memoria es siempre la misma instrucción, independientemente de a qué botón le demos. Por lo tanto, si queremos que esta instrucción solamente baje la vida al equipo 2, deberemos inyectar un código que distinga de alguna manera a los jugadores de cada equipo y hacer que solamente baje la vida si son los jugadores del equipo 2. Vamos a ilustrar esto para que quede bien claro. Por ejemplo, vamos a empezar sacando la dirección de memoria de todos los jugadores. Empecemos con el primero, con Dave. En esto ya somos expertos y no hay que explicar nada nuevo. Solamente tener en cuenta que Cheat Engine aquí nos está dando una pista y nos dice que la vida se almacena como float. Así que tenemos que acordarnos de buscar el tipo correcto. Una vez la tenemos, la añadimos a la lista y le cambiamos el nombre para no perdernos. Y ahora vamos a continuar sacando la dirección del siguiente jugador, de Eric. Repetimos el mismo proceso y cuando la hemos encontrado también le cambiamos el nombre. Y vamos a continuar con las direcciones de la vida de los jugadores del otro equipo, de Hal y de Kit. Y como siempre también les ponemos los nombres adecuados. Bien, perfecto. Ahora ya tenemos todas las direcciones de la vida de todos los jugadores. Vamos a ver qué instrucción accede a la primera dirección, la de Dave. Hacemos clic derecho y le damos a ver qué modifica esta instrucción. Le damos a Attack y aquí nos aparece. Si ahora repetimos lo mismo para todas las otras direcciones, veremos que la instrucción es siempre la misma. Vamos a ir repitiendo el mismo proceso, tal que así, y vamos a ordenar las ventanitas de arriba abajo para no perdernos. Dave, Eric, Hal y Kit. Vemos que está haciendo referencia al offset 8 en la estructura cuyo puntero está dentro del registro RPX. Ahora explicaré el concepto de estructuras, pero primero acabemos la explicación de código compartido. Ahora que sabemos esto, que el código es siempre el mismo, tendremos que modificar este código inyectando nuestro propio código, donde tendremos que diferenciar de alguna manera si la estructura que hay en RPX es la estructura de un jugador del equipo 1 o de un jugador del equipo 2. Una vez sepamos esta diferencia, podremos inyectar código de manera que solamente baje la vida si la estructura es de un jugador del equipo 2. Hasta aquí la explicación de código compartido. Vamos a ver ahora la explicación de estructura y finalmente completaremos este reto. Bien, ¿qué se supone que es una estructura? Bueno, en términos simples no es más que un conjunto de datos que se almacenan en una región de memoria, y que los datos de una estructura se almacenan de forma contigua en memoria, uno detrás de otro. De manera que en el código ensamblador que acabamos de comprobar, que para modificar un valor en memoria o para acceder a él, se hace referencia al puntero de la estructura más un offset. Este puntero apunta a la dirección de memoria del inicio de dicha estructura, y el offset identifica el valor dentro de esta estructura.
En este caso, sabemos que la vida se está guardando en el offset 8 de la estructura a la que apunta RBX. Voy a poner un ejemplo. Podemos tener una estructura muy simple que almacene los datos de un personaje, como por ejemplo la vida, su posición horizontal y su posición vertical, en ese orden. En este ejemplo, si el juego quisiera acceder a la vida del personaje, haría referencia al puntero de la estructura más el offset 4. Si necesita acceder a su posición horizontal, usaría el offset más 8, y para acceder a su posición vertical, usaría el offset más C, que no más 12. Recordemos que siempre son números en hexadecimal. En este ejemplo, los offsets van de 4 en 4 porque todos los valores serían de tipo 4 bytes o floats, pero si algún valor necesitara 8 bytes para almacenarse, como por ejemplo un double, en este caso el offset cambiaría. Si por ejemplo las posiciones en vez de ser floats fueran doubles, pues los offsets para acceder a los datos de esta estructura de ejemplo serían más 4 para la vida, luego más 8 porque la vida son 4 bytes, por lo tanto le sumamos 4 y el siguiente offset es más 8 para la posición horizontal y luego le sumamos otros 8 en hexadecimal y 8 más 8 en hexadecimal son 10, por lo tanto sería el offset más 10 para la posición vertical. El offset más 0 o la ausencia de offset hace referencia a la estructura en sí misma. Cuando vemos en el código desensamblado que se está haciendo referencia a una dirección de memoria sin offset, normalmente podemos discernir que esa dirección de memoria apunta a una estructura que va a contener diferentes valores. Y, por supuesto, las estructuras pueden contener punteros a otras estructuras, de manera que podemos tener estructuras anidadas en diferentes offsets. Un ejemplo de esto ya lo vimos en el vídeo de punteros múltiples. En ese vídeo debíamos encontrar una cadena de punteros con diferentes offsets, pues básicamente estábamos haciendo referencias a estructuras anidadas, hasta dar con el valor final que estábamos buscando. ¡Estupendo! Ahora que tenemos claro los conceptos de código compartido y estructuras, vamos a proceder a resolver el reto, y todo quedará muchísimo más claro. Bien, ya tenemos la parte inicial resuelta, que era sacar las instrucciones de la vida y sacar la instrucción que modifica esta vida. Y sabemos también que en RBX está el puntero a las estructuras de los jugadores. Armados con este increíble conocimiento, lo que tenemos que hacer ahora es comparar las estructuras y ver los valores que tienen en los diferentes offsets. Esto lo vamos a hacer para ver si podemos usar alguno de estos offsets para diferenciar a los jugadores del equipo 1 de los jugadores del equipo 2. Muy bien, vamos a hacer uso de una nueva herramienta de Cheat Engine que no hemos usado hasta ahora para comparar estas estructuras. Para ello abrimos la ventanita del Memory View, vamos a Tools y le damos a esta opción, la de Dissect Data Structures, y nos aparecerá esta ventanita de aquí. Bien, tenemos aquí una cosa que dice Group 1 y lo que parece ser una dirección de memoria. Este grupo 1 lo usaremos para las estructuras del equipo 1 y crearemos también el grupo 2 para las direcciones del equipo 2. Primero de todo vamos a añadir una nueva dirección al grupo 1. Para eso vamos a File y le damos a Add Extra Address. Por ahora vamos a ignorar estas direcciones de memoria que aparecen aquí, son totalmente random. Las tendremos que cambiar por los punteros a las estructuras que haremos ahora en un momentito. Y ahora vamos a añadir también el grupo 2, haciendo clic en File, Add New Group. Y al igual que antes, añadimos otra dirección al grupo 2. Perfecto, ahora tenemos que rellenar estas direcciones con los punteros a las estructuras de cada jugador. Estos punteros, en realidad ya los hemos sacado y no nos hemos dado ni cuenta. Si sois avispados y habéis prestado atención, sabréis que estos punteros están en el registro RBX, así que vamos a ir a las ventanitas de antes donde podremos copiarlos. Primera ventanita, la de Dave. Seleccionamos la instrucción y copiamos el valor de RBX y lo pegamos en la primera dirección en la ventanita de las estructuras. Segunda ventanita, esta era la de Eric. Hacemos exactamente lo mismo. Seleccionamos la instrucción y copiamos el valor de RBX y lo pegamos en la segunda dirección en la ventanita de las estructuras. Y vamos a repetir otra vez lo mismo para Hal y Kit. Perfecto. Una vez hecho esto, vamos a darle aquí a Structure, Define New Structure y le damos a OK. Maravilloso. Lo que estamos viendo aquí son todos los valores que hay en cada offset de cada estructura.
Lo primero que podemos comprobar es que, como vimos en la instrucción, efectivamente en el offset 8 tenemos la vida, y que en el offset 19 tenemos una cadena con el nombre de cada jugador. En la primera columna vemos el tipo de valor, pero no siempre nos podemos fiar de esto. Cheat Engine intenta adivinar de qué tipo es cada valor en cada offset, pero a veces se equivoca, así que tenemos que ir con un poquito de cuidado. Vemos, sin embargo, que ha averiguado correctamente el tipo del offset 8, que es el float donde se almacena la vida. Perfecto. En el offset C vemos algo que parece ser random para cada jugador. No sabemos muy bien qué es, pero desde luego no lo podemos usar para diferenciar equipos, así que vamos a pasar de este offset. Luego, en el offset 18 tenemos un byte solitario, pero parece que no podemos usarlo para diferenciar equipos, ya que todos los jugadores tienen el número 4 excepto Hal, así que no nos sirve. Y justo debajo tenemos el nombre de cada jugador. Bien, esto lo podríamos usar. Podríamos escribir un código en ensamblador que comparara los nombres de los jugadores, pero hacer comparaciones de cadenas de caracteres en ensamblador no es lo más sencillo de realizar. Es mejor buscar otra manera que sea más simple. Y más abajo vemos que ya son todo ceros. Lo más probable es que la estructura cabe en el offset 19, donde se guardan los nombres de los jugadores. Luego también vemos que en el offset 10 Cheat Engine cree que esto es un puntero a otra estructura. Bien, si le damos a la flechita podemos expandirlo. Sin embargo, vemos que para los jugadores del equipo 2 este puntero realmente no está apuntando a nada. Así que lo más probable es que Cheat Engine se haya equivocado y en el offset 10 no haya un puntero, sino que haya otra cosa. En estos casos podemos hacer correcciones manualmente. Si hacemos clic derecho aquí, podemos cambiarle el tipo y ponerle que sea, por ejemplo, de tipo 4 bytes. Sin embargo, tampoco es un offset que podamos utilizar para diferenciar los equipos. Parecen ser números random que no sabemos muy bien qué son. Una última cosita que podemos probar es añadir offsets manualmente. En este caso podríamos añadir el offset 14, ya que vemos que pasa directamente del offset 10 al 18, y es posible que entre medias haya algo que nos sirva. Haciendo clic derecho podemos darle a Add Element y ahí escribimos el offset 14 y dejamos el tipo por defecto de 4 bytes. Y para nuestra sorpresa, vemos que en este offset se escondía la variable que identifica al equipo. Vemos claramente que para los jugadores del equipo 1, esta variable tiene el valor 1, y 2 para los del equipo 2. Por lo tanto, podemos discernir que la variable que se encuentra en el offset 14 es la variable que identifica el equipo de cada jugador. ¡Perfecto! Podemos usar este offset para diferenciar equipos. Ya solamente queda inyectar nuestro código en lugar de la instrucción original que modifica la vida, hacer una comprobación con este offset y solamente reducir la vida si son los jugadores del equipo 2. Vamos, manos a la obra. Ya sabemos cómo hacer inyecciones de código. Hacemos clic derecho aquí en la instrucción y le damos a Show in Disassembler. Nos mostrará el disassembler con la instrucción seleccionada. Le damos a Tools y luego a Auto Assemble. Y luego a Template y finalmente Code Injection. Nos generará el código inicial de la inyección que tenemos que modificar ahora. Bien, recordemos que en el offset 14 de la estructura a la que apunta RBX tenemos el valor que identifica a cada equipo. Vamos a escribir el siguiente código aquí debajo de New Mem y ahora os explico lo que hace. CMP RBX más 14 en brackets 1 y justo debajo JE exit. Tenemos por un lado la instrucción CMP que está comparando el offset 14 con el número 1 y debajo la instrucción JE que es un salto condicional que significa jump if equals, es decir, este salto solamente se ejecuta si los dos valores que se comparan en la instrucción CMP son idénticos, de manera que si lo que hay en RBX es un jugador del equipo 1, saltaríamos directamente a la etiqueta exit, de manera que el código original que resta la vida no se ejecutaría. Y si lo que hubiera en RBX es un jugador del equipo 2, en este caso el salto no se ejecuta, y se ejecutaría la instrucción original que resta la vida. Le damos a Execute y vamos a comprobar que efectivamente, ahora cuando le damos a Restart Game and Autoplay, nuestros jugadores del equipo 1 se mantienen siempre a 100 de vida, mientras que los del equipo 2 acaban muertos.
activándose así el botón de Next, que nos indica que hemos completado este paso satisfactoriamente. Enhorabuena, gente, si habéis llegado hasta aquí, ya habéis completado el tutorial básico de Cheat Engine. Ahora mismo ya disponéis de las bases necesarias para seguir explorando y practicando por vuestra cuenta. Ya estáis un pasito más cerca de convertiros en unos auténticos hackers. Como siempre, si tenéis cualquier pregunta o queréis comentar cualquier cosa, recordad que me podéis dejar un comentario que los leo todos y estaré encantado de ayudaros. Recuerda también que puedes suscribirte y dejar un pedazo de like si te gusta lo que hago. Iré subiendo más vídeos de conceptos más avanzados de hacking y también veremos cómo hackear juegos reales. Y eso sí que no te lo puedes perder. Pues eso ha sido todo por hoy, gente. Que vaya todo fantásticamente bien y nos vemos en el siguiente vídeo.